Tingginya intensitas banyu pasang atau banjir rob nang terjadi dalam beberapa hari ini telah berdampak signifikan pada lahan pertanian di Banjarmasin. Lahan pertanian mulai tergenang hingga menyulitkan bubuhan petani untuk bertanam. Fenomena banyu pasang ini menjadi ancaman serius bagi produktivitas pertanian lantaran dapat berdampak pada kualitas tanah, meolah banih menjadi kurang subur. Tingginya intensitas banyu pasang atau banjir rob nang terjadi dalam beberapa hari ini telah berdampak signifikan pada lahan pertanian di Banjarmasin. Lahan pertanian mulai tergenang hingga menyulitkan bubuhan petani untuk betanam, di antaranya di Kecamatan Banjarmasin Timur. Banyu pasang telah merambah ke lahan pertanian dengan ketinggian sekitar 30 sentimeter. Sedangkan di Kecamatan Banjarmasin Selatan, lahan pertanian tarandam hingga sepinggang urang dewasa. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, Yulian Saipendi, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Kamis, 5 Desember 2024. Menurut Yulian Saipendi, fenomena banyu pasang ini menjadi ancaman serius bagi produktivitas pertanian lantaran dapat berdampak pada kualitas tanah, maulah banih menjadi kurang subur. Dengan adanya musim penghujan yang lagi tinggi-tingginya sekitar di bulan November dan Desember ini, tentunya akan berpengaruh terhadap penanaman padi di sawah. Karena bagaimanapun di Banjarmasin Timur, seperti di Banjarmasin Timur pun kemarin kita ke lapangan itu sekitar 30 senti di apa, di persawahan itu airnya sudah tingginya. Nah, apalagi di Banjarmasin Selatan itu sepinggang. Jadi memang petani kita ada yang menyemai di apa, di lahan yang agak tinggi, kemungkinan bisa dipindahkan ke lahan sawah. Tetapi pada saat ini kondisi air seperti itu, jadi kendala petani kita, apalagi kita mau meningkatkan IP 2, dua kali pertanaman itu, itu masih terkendala pada keadaan itu. Artinya ini masa tanam tertunda, Pak lah? Jadi menunggu air agak surut, kemungkinan kalau seperti tahun-tahun kemarin, sekitar bulan Januari sampai bulan Maret itu kita tanam. Yulian Saipendi meminta buhan petani untuk beralih menggunakan varietas tanaman nang lebih tahan terhadap genangan wan kadar uyah tinggi. Pemerintah berencana pula memberikan pelatihan kepada petani tentang manajemen lahan adaptif agar lebih siap menghadapi ancaman serupa di masa nang akan datang.